Hah? David. David? Yuk, David yang mana tuh? ke dalam. Ke Talang tuh David Dahe ya mek telah ayo. Sini sampai sini. Di mana? Samping sini. Ini samping ini. Ayo. Yang ada mobil itu. 249.000. Dorong pas loh. Nah, nama anak itu. Paket baru datang guys dari Ninja Express. Namanya sih ya. Speedometer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya. Siang ini kita kedatangan paket lagi. Barusan diantar dari pihak Ninja Express, yaitu dari Kabupaten Bandung, dari toko Dang Alani Gogo. Seharga 249.000 COD. Kita coba buka apa isi di dalam paket ini. Tidak ada lagi, dalam ini kosong. Kita singkir dulu. Wow, mantap guys. Speedometer, flash kabel, mantap guys, mantap. Ini kondisi baru, pokoknya mantap lah. Nanti kita akan coba pasang apa semua lampu-lampu dalam ini berfungsi. Nah, untuk ampere minyak, terima kasih buat toko Dang Alani Gogo telah mengirimkan barang sesuai pesanan saya. Semoga ini menjadi keberkahan.